Welcome back, guys, to Candy, the original Gang Gorgon, not Dan Gorgon. Means the Gang Gorgon. Okay, original from long time, yuh know, way back then, from foundation. Bless up on yourself. Welcome, guys. Come back again to Davy HD TV. I hope unu go over deh, go subscribe. Wah mi seh unu fi do? Share. Wah mi seh again? Like. Leave a comment. No disrespectful comment, yuh know. Unu bless up on yourself. One love and thank you guys for watching. So please, guys, remember to tell a friend, to tell a friend, and a family to tell a family, to go on Davy HD TV, watch this new movie that is out called How I Lost My Mind. Remember, mi tell unu long time, always subscribe. It free, yuh know. It free. And just press the little thing weh seh so, man. Yuh understand so? Yeah, like, share, leave a comment. Bless up on yourself. One love. Thank you guys for watching. I'm out. Yeah, tell quick, mi dog. I got my father good look this one. Yes, man. So when a new face dem. Yeah, we kinda dirty still. Don't worry, man, it clean same way. I can't wash more reach another. Man, so where are the youth? Oh, dem deh go on easy, yuh know, go already. Yuh good? Yuh can't see some, we have a life, though. Yuh can't have big money, mi dog. But then, man, yuh pull up on brand new bike and want money from mi. See, a crutch mi deh pon, daddy. Cool, man. Yeah, cool. A crutch mi deh pon, man. Yeah, so cool, can't, nothing at all can't go on. Not good, even a bag, but mi can't think for myself, brother, man. But no. So, yeah, wah gwaan now? Yuh follow that alone, 'cause it's a reason mi link yuh, yuh know. Remember seh yuh did drop off one a di beast dem seh do it. Yuh know, seh yuh foot kinda mash up. But yuh wah gwaan now, mi dog. Mi waan seh inna real life though, dog. Inna real, real life, mi want piece a money. Money. Yeah, hold on, hold on. Just take out the wallet. Weh seh, whole wallet? Just take out the wallet though. Want 10 pack in deh, yuh see mi? Yeah. 10,000. Inna real, real life, but mek one good piece a money weh day. Mek one half a mil. Man. Eh? Half a mil mek. Wah yuh seh? Seh mek one half a mil. So half a mil. So work weh mi did a do and wah some bwoy owe mi and something, dog. Everything just come through inna right time, so. 'Cause seh this a one 300,000, 200 fi buy and 100 and so fi license and likkle, likkle change, dog, yuh see mi? So, from mi know seh yuh deh pon fi yuh face, bro. Yeah, dog, yuh know real life, dog. Mi seh, yo, couldn't mek so much money and nuh give a thing. Better not, man, yuh know yuh a good youth, dog. Long time mi deh so, no man nuh give mi nothing, father, man. Mi nuh know, dog. Yes, man. But seh mi a deh so normal all the while, yuh know. If mek one other piece a money too, yuh know, dog. Yuh see mi? But mi nuh know when yet. Maybe when the money come through, mi give a bigger food car. Inna real, real life, dog. Only 200,000 a left back inna this a bag right now. Since mi give her a 10 grand deh, only 200,000 a left. Two bills. Yo, it's a flat 200, dog, yuh see mi? So right now, day, man, a normal pree, man, a good youth, man. Right now, I just don't have more and go. Let off that 200,000, dog. 'Cause anytime get the other big money, more, yo, more, dog. Which bank dem yuh a go? Eh? Which bank yuh a go, sir? A credit union, man. Yuh right through down a back road, 'cause we nuh even want nobody know the code. Oh, yeah. Dog. All right, inna real life, dog. Before mi get that big piece a money deh, yo, mi a go rich, mi a go rich, mi a go rich, mi a go rich. And watch out. Big plans, mi haffi invest and some things, some stock market, and, yo. So when that? Sure, yeah, dog. Maybe inna next week or week after, but for right now, nah, bro, off this a 200,000, 'cause, yo. No, man. I want new gyal, the gyal a tell mi seh him like Hennessy. And mi like, wait, him amount a things mi woulda mek him do fi the Hennessy deh, but we just a go a normal, bro. Yo, we rich differently, dog. But watch out, we good differently too. Yeah, man, we deh, we have life same way, man. You know, I'm team father, man. Nuff respect, man. Big up yourself, though. Yeah, man, yeah, man. Take it back road, my father, man. Do the right thing, man. 'Cause you know the place hot, you know. Come here with two bills, you want come give mi 10 grand. But fi mi surgery, bwoy. Almost three bills fi mi surgery, you know, come give mi 10 grand. All right. Show you what time it is right now. Yeah. Yeah, dude. I'm telling you, seh, some little object mi have to stop and do, my father, man. Eh? One likkle outlet mi a set up on, yuh know. Bwoy ride one a dem new Cobra dem, one likkle greyish colour one deh, yuh know. Bwoy nuh want red shirt. Bwoy one bag pon wid 50 pack, and just tek it. Just tek it bag and carry come, gi one 10 out a dat, yuh hear? Ah, mi a do crime. Mi seh red shirt. Red shirt. Grey colour bike. Which side him deh? Pon di back road, dem a ride, man, go a credit union, man. Alright. Alright, rum. Active. Ramp wid man, bout 2 days now, 10 grand. Right. Give mi dat. Dat other bike yah tek so long fi pass. Yuh know mi a get corrupt, yuh know. Him a tell mi seh a 50. Him a gi mi 10 up. Man, mi haffi pay Charlie fi him a job work. Cause him a work at, anyways, let's start. Yo, yo. Yo, mi car block up. Come on, mi car broke down, father. Clean. One second, man. One second. Yuh know seh mi a drive yuh out and di car just overheat pon mi, mi nuh know wah a gwaan to it. Yuh check di carburetor? And mi nuh know bout di engine and dem something deh. Weh yuh deh, yuh know dat so? No, man, yuh tell mi bout car fi true, man. Mi nuh know nothing bout di car. If yuh overheat, dat mean seh radiator dem. Yuh nuh pull di bonnet and look pon it. Radio? Radiator, radiator. Yuh nuh seh wah? Pull di bonnet now. I just go look first. Hold on, shit. Tek all dis a bike. Tek di whole bag. One bag. Man, tek long fi circle mi, yuh know, man. Already. Oh! Yes, come on. Yo, go on. There you go. Yuh see a style ting yuh deh pon door, but yuh nah pray, is it? What style ting yuh talk bout? Yuh know seh a more 10 grand fi do dem work yah, but watch yah now, mi tek yuh bike fi miself. A fi yuh bike, mi nuh want it. Yuh see mi? So yuh can keep it, yuh 40,000. Mi tek yuh 10 already. Tek yuh 10 already? Yeah, man. Alright, do di right ting. Yeah, man. No, no. Bwoy, man. Bwoy, yuh know seh, yo, madness. Lord have mercy. My son. Oh, Jesus. I know yuh can't wake up. Oh, so God. Mommy. Hmm? Wah gwaan? Mi just come from far road. Him start talk yet? Him nah seh nothing, mi nuh know. Maybe mi see him kinda deh move, move likkle bit and so, but mi nuh know wah gwaan fi him, yuh know. One ting mi care seh a wake up, 'cause mi waan hear wah really happen. Who coulda really do dis to him? And him nuh trouble nobody like dat. Mi nuh know, yuh know. Mi nuh know. I don't know. And nobody nuh turn up come seh nothing at all, like a hit and run or whatever. Somebody bounce him. Mi nuh know. All him bike gone, all him bike, him nuh have him bike again. Or maybe a somebody beat him up and tek weh him bike. After dat. Like him get, 'cause why? Dis a sitting yah, mean unconscious, yuh know. From him nah talk, him unconscious. Kinda dead. Unconscious dis. Dat mean dem must beat him up, tek weh him bike and lick him inna him head. A dat dem do. And dat a di only ting mi can think right now. Dem lick him inna head and tek weh him bike. Well, seem like him a wake up. Thank God. At least him wake up. Thank God. Watch, yuh see him a feel him head? Yuh alright? Something wrong. Mi mang smell blue. Ma, mang smell blue. Well, no, no, no mek him go, no, no mek him go. Come, come, come. Baby, go. Mang smell blue. Wah yuh mean di mang smell blue? No, no, come go ask him. Dat nuh sound like him deh talk wid sense. No, probably mean something else. Come, mommy, come. Come, mommy, come. Come seh mang smell blue. From mi born out, I remember. Although this girl has an innocent and harmless Watch out. Mommy, come on now, mommy. Yuh walk like yuh nuh waan go. A weh deh? Yuh look like yuh waan gone out, so come on now. No, mi not coming. Yuh go and go look fi him and carry him back inna di yard. Mi a go mek some tea fi him. Alright. Mek sure seh yuh bring him back. Yeah. Yuh hear wah mi seh? Yes, mommy. Okay. Navi! Navi! Hello! Davi! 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 Mi a talk to yuh. Wah yuh a do wid di slippers dem inna yuh hand? Wah yuh a do wid di slippers dem inna yuh hand? A wear mi slippers. A nuh slippers wear, mi love. Foot dem tired, man. Want di support. Foot dem tired. Wah yuh want support for? Put yuh slippers dem properly, man, before people see yuh. I think yuh want my people hear yuh. Just a talk stupidness. Mi seh put on di slippers dem pon yuh foot, not yuh hand. Gee. Yuh need dat. Jesus Christ. Put in yuh foot. Put in yuh foot. Dis very serious. Put in yuh foot dem. Put in yuh foot dem. Weh yuh a go? Weh yuh a march a go up di road a go? Mi a go a work. Which work? A go a work. Memba seh dem did fire yuh 2 week ago. Yuh know which type a work yuh a go do. Memba dem did fire yuh, best if yuh come over inna yard, cause mommy deh mek tea fi yuh. Wah yuh a talk bout? Yuh hear wah yuh seh come out yuh mouth? Mi a go a work. Memba seh yuh lef di people dem work out 2 week ago. Weh fi yuh a go a work? Yuh nuh easy. Wah do yuh hush? Oh, Jesus Christ. Oh, oh, oh. Yuh hear dat hurt yuh? Hush. Hush, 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 hush. Weh yuh a go? Weh yuh a go? Mi a go a work. Yuh nuh have no work a go, yuh sick. Come go down inna di yard, go get tea. Mi nuh know weh yuh. Carry mi a shop. Mi want some a yuh left sugar. Wah? Yuh left side wid sugar. Which How much sugar dis yah? Hmm? Davi? Hmm? How much sugar dis yah? Davi? Davi, aye. How much two dis yah? Check it out, wait. Weh yuh get joke? Yes, Sky. Sky, yuh a joke? Oh, look pon dis. Yes. Davi, a what kind a foolishness mi see yuh a do? Yes, Sky. Sky. Yes, Sky. No worries, Sky put it. Eh? Mi see yuh a walk wid di shoes pon yuh hand and barefoot. A wah happen? What kind a laughy laughy yuh deh pon? Hold on deh, hold on deh. Stop laughing, tell mi. Wah yuh deh pon? Stop. So wah yuh problem is? Wah yuh problem? No, man, yuh nuh fi tek sickness fi joke. A just di other day, mi a fret and a pray fi him. Cause mi hear seh him get lick inna him head and knock out and doctor come sound him out and ting. Yuh know how mi a pray fi him? So mi ask a question, so dat seh yuh come here so gwaan like yuh waan disrespect mi bredda? Disrespect him have people worried. Everybody love unu round di area. Him have people worried. Weh yuh a tan a yuh yard, madam? Why yuh stop here so? Him a bother yuh now? Him a bother yuh? Daddy, stop mek things fi joke, man. Yuh nuh fi call down sickness and mek it fi joke. If yuh seh thank God seh yuh have foot or Thank you, God. Cha cha. Thank God. Jesus Christ. Jesus. Oh, oh, wah yuh deh fi? Turn yuh yard, yuh know. If she a turn over yard, yuh come out and mek a loggerhead woman a come fi chat bout. Which loggerhead woman? A yuh mi a talk. Know yuh place, likkle girl. Mi a show concern. Show concern which part? Yuh too disrespectful. Him too playful, man. Yuh nuh fi play wid sickness and tek it fi joke. Oh God, and yuh have people worry. Mommy! Mommy, oi! Mommy! Yuh seh, Mommy? Yuh nuh waan know di embarrassment pon di road. Eh? Mommy, come, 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 come here fi yuh pickney. Okay, tek dis from mi. Hold it now, it hot. A fi him tea. Mi nuh know him come out a yard and gone. Mi nuh like dem step yah, yuh know. And when mi tell di man fi come fix him step and him tek mi money, all now dis a man yah nuh fix him step. Drink dis here. A wah happen? Mi feel like something really wrong wid him head. Suppose a di man mi up. Yes. Eh? Mommy. Mi a cup yuh, something really wrong, man. Something really wrong wid him head. Mi feel like it. Watch out. Jesus. No, man. Watch out. Watch out, Jesus. Watch out. Mommy, yuh talk here now, help mi. Yuh know wah mi fi do? Mi nuh waan no mad pickney. Mi nuh waan no mad pickney. Mi never bring no mad pickney come pon yah. Mi nuh waan no mad pickney. Mommy, yuh cyaan seh dat, Mommy. Whosoever do mi son so, gwaan. Dem is very wicked. Gwaan. And it go turn back pon dem. Gwaan round. Yeah, gwaan round. Gwaan round. Cha. No, cha. Mommy. Suppose him did dash di tea pon yuh. And mi alone yuh tell mi so seh mi throw it pon yuh. No, mi deh way over yah so. And yuh stand up, Mommy, and nuh do nothing. Mi nah, mi cannot do anything. Wah mi nuh waan know seh. Mad people deh act, yuh leave dem mek dem act. Yuh think mi a mek him lick mi down? Yuh deh gwaan like yuh strong. Mi nuh business. Mi cyaan manage him. Mommy? Mi nuh used to dem yah something here. Mommy, we go pon di road. Mi haffi go carry him a doctor or something. Dis a cyaan work out. Him cyaan go stay inna likkle more mi a sleep and yuh deh sleep. Him come do wi something inna wi sleep. Him nuh have dat. Him a likkle bit a sense. Mi think it a hurt mi. Him nuh look like him have no sense. Yuh nuh see him a try fi move di house. Like him a bulldozer. Eh? Like him a some tractor or him a crane. Deh try move di house. Him a crane? Maybe him think seh crane alone, crane alone mi know lift up everything. Him deh try fi move di house off a block. Yuh nuh see? Mi see him, mi nuh, Mommy, but probably have it inna him mind. But anyways, as mi a seh now, Mommy, mi deh pon di road. After mi go fi him. Guess weh di bwoy wear him slippers? Nuh must pon him foot. When him fi wear him slippers? Inna him hand. Yeah. But him a go a work. Mi understand. Mi nuh understand. Him put him slippers dem pon him hand and a wear it, seh how him hand need di help. Seh him hand need help. And then now, when wi a walk come back, Mommy. Something wrong wid him. Something really wrong wid him fi true. When wi a walk come back and now. Only thing wi can do, carry him a doctor, and sometime di doctor dem not even know wah happen to him. 'Cause maybe if dem know seh a dis a go happen to him, dem wouldn't let him out a di hospital. But dem did seh him alright and mek him get discharge and come out. So mi nuh understand it. A worse him deh get worse and worse every day. Him cyaan tan yah, mi haffi go carry him go a Bellevue. No, mi haffi go carry him a Bellevue. Either down hospital and then tek him from hospital and carry him a Bellevue. And di way him deh behave. Eh? Yes, him haffi go a Bellevue. Bellevue. Wah deh a Bellevue? Mad people deh a Bellevue. Yuh know, Mommy, yuh sound like Miss Charmaine and mi see pon di road when mi a come down, yuh know. And Miss Charmaine a class mi bredda dem fi diss it, yuh know. Wah yuh mean? Miss Charmaine come and come talk bout mi bredda sickness and him a fake sickness and him a dis and him a dat. Yuh see Charmaine a dead fi hungry. Why yuh stand up and a listen to Charmaine talk? Him a diss mi bredda, so mi haffi diss him back. No, but even if a yuh bredda, mi deh tell yuh as unu mother seh, dis a lead up to Bellevue and dem nah go put him a first floor or second floor. Yuh know weh dem go? 10th floor. Dat mean seh him well mad. Him nuh dat man, him have likkle sense, Mommy. So if mi nuh carry him go straight a Bellevue or Kingston, mi haffi carry him go down a Sava Hospital and mek dem tek him from deh and carry him a same Bellevue. Well, wi haffi go tek care a him, Mommy. Or di people dem weh a come inna lane wid di vehicle a moon time, come gi mad people dem injection, mi haffi go talk to dem. Him nuh need no injection, him nuh dat mad, Mommy. Him have likkle sense. Look here, A mi son, but di truth is di truth. Di fact still remain. Yuh nuh see seh a him house him waan move off a block? Mommy, probably him head deh a squeeze him, so him deh a squeeze him. Oh, him head a squeeze him, okay. Mi just a give birth to him, so him head a squeeze up. So, mi haffi go and go look Somebody do him something. Mommy, obvious. Yeah, somebody do him something, Mommy. Nah mek it go so. A wah? Mi a come go look pon him. Go long round deh go look pon him, yuh know, 'cause mi nah siddung side a him likkle more him go turn round and deh tell mi all kinda foolishness. Oh. Mi nuh tek mad people talking, yuh know. Alright. Him mad fi true, wah mi a go do bout it? More than go down a hospital, wah else mi fi do? Go down a hospital and tell dem, mek dem hold on pon him, chain him down pon di bed, 'cause him look like a seh, yuh know wah? All dirty Charmaine, wait till mi see her, but she a come disgrace mi son pon road. Daddy, mi need fi talk to yuh, yuh know, 'cause Mommy. Bwoy, come off yuh head! Come off yuh head! Oh, sorry. Come off yuh head! Give mi mi damn blanket! Wah wrong wid yuh? Listen to wah mi a seh to yuh now. Yuh a hear mi? Yuh must have likkle sense. If yuh hear mi blink yuh eye twice. Jesus Christ, yuh blink yuh eye and laugh. Yuh a hear mi, 'cause yuh a laugh wid mi. Listen to mi. Hold up yuh head. Stop yuh laughing, man. Yuh get joke? Listen to wah mi a seh. Sis. Hmm? Sis. Yes. Funny. Who funny? Mi know seh mi funny. Mi a talk to yuh. Mm-hmm. Mi a seh, right? Yuh need fi act like yuh have more sense. Yuh cannot go pon yuh head, yuh can't do something, something nuh normal. Tell mi wah happen to yuh, man, wah happen to yuh? Who lick inna yuh head? Hello? Hello? Who lick inna yuh head? Yuh see yuh head pon mi sofa? Eh? Hello? Jesus, him gone dumb now. Lord have his mercy. Don't worry. Don't worry, mi will tek care a yuh. Even if Mommy seh nuh waan a mad pickney, but mi will tek care a yuh. All will be well. Mi will tek care a yuh. Don't worry. Mi will tek good care a yuh. Yuh a my bredda. Mi tek good care a yuh. When yuh did have yuh, yuh did a tek care a mi. Lie down. Lie down. Hmm? Lie down. Mm-hmm. Yuh nuh feel better, yuh tell mi wah happen to yuh, right? Mm. Mm-hmm. Mm. Go mek something fi yuh eat. Mm. Don't move. Don't move, yuh know, don't go back fi yuh head. Yuh must see woman. Duck. Wah yuh a watch? Five little ducks went swimming one day. Play phone. Huh? Play phone. No. Yo, eat, eat, eat. Can't be seh big man a watch Cocomelon. Eat it. No, mi Jesus. Hold on pon di fork. Yes, on di fork. Jesus Christ, yuh come like yuh deh mad. Oh, mi forgot yuh mad. Eat it. Hold di plate good and nuh throw it away. Oh God, nuh worry. Life come alright. Oh, Jesus, man. Oh God. Tek small little bites. Small little bites, man. Small little bites. Mi good. Mi good. Yuh good? Alright now. Yeah, turn on di cartoon. Hmm? No, no more cartoon. Big man nuh watch cartoon. No, man. Turn on. Turn it down. Mi nuh really waan hear di noise. Turn it down. Mi nuh really waan hear di noise. Jesus Christ, wah di wallop come to? Yuh alright? Tek time and eat. Father God. Di internet gone. Give mi back mi phone now. Yuh nah move. 'Cause di internet gone. Stop get mi phone. Internet gone. Lie down. No, mi waan watch it. Mi waan watch it. Yuh a big man, but yuh waan watch Cocomelon. Wah yuh a do? Mi waan watch it. Why mi conk inna yuh forehead? Mommy. Oh, I need have that? Mm-hmm. Yuh waan watch Cocomelon. Good, at least him start eat something. Anyway, a wah mi hear unu a watching yah? Who deh watch Cocomelon? Likkle baby cartoon something. A David. Him a watch Cocomelon? Yeah. A couldn't mi, mi nuh likkle pickney. Mi need fi sit and talk to him. Mi can't talk to him, kind water. Get up di fence, lick yuh eye wid di fork. Mommy, sit and talk to him, 'cause I like him. Mi haffi tek bad things, mek it go. Father God, wah do mi son? Please, mi a beg yuh fi answer mi prayer. Something wrong wid him? Mi know seh a madness dis, but wah cause it? Dat mi mean. Yuh sound alright, yuh hear? Wonder if him did get di medication dem. Kayla! If Kayla give mi medication dem, mi can't bother, yuh know. Come here. Yuh give yuh bredda di medication dem? Mm-hmm. So yuh sure seh him tek dem, him swallow dem? Mm-hmm. Oh. Act like a poppy shoe. Oh God. No, mi kinda haffi give and tek wid him, yuh know, 'cause mi seh it nuh good, but mi nuh like dem a foolishness, yuh know. Mi can't manage it. I swear mi can't manage it. Okay. A cold him cold inna dis a hot sun, eh? Mi think a face him a hide. Probably feel ugly. Why? Him feel ugly. Mm-hmm. Nuh do dat. But maybe a dat one coulda come up him face. Mi nuh know, mi nuh know. Mi nuh know if it, but right now mi confused. Mi confused too. Come, mi go tek a walk. Mi go tek a walk. Let go a mi blanket. Yuh get a big face in deh. In di bed? Mm-hmm. So a di same clothes dem yuh have on and same? A different clothes inna mi bed him. Oh. Which part? Pon di road. So yuh brush him teeth and something? Try nuh mek him put on no slippers pon no hand dis time, yuh know. Yeah, mi mek him put on it right. Mek him push him foot inna it. Go on, yuh soon come back, mommy. Cook likkle food. Ah, Jesus. Wait fi mi, man. Sit down deh so. Waan rake weh di back dem, waan tek di back dem. Sit down right deh so. Yeah, sir. No, pon mi. No, Jesus God. Get, hey, sit down deh so. Big Jesus. Play dat game yah. Put on di block dem properly. Like dat. Yes, put on di block dem. Alright, mi a good sister, yuh know. Yuh a good sister? Yuh. Mi? Yeah, mi know. Good sister, yuh know. No, no, yuh nuh haffi tell mi. Mi favorite sister, yuh know. Mi yuh only sister, Davi. Favorite sister, sis. Yes. Yuh mi only sister. Yuh soon get better, don't worry yuhself. Yuh soon get back yuh memory. Yuh know, man. Yeah. Yuh know seh I go get good now. Why yuh laugh so? No, how mi do wid di phone? Mi can't find di phone. How mi do wid di phone? Yah, mi phone a iPhone 12, dat, yuh know. How mi do wid di phone? Big boss. Wah gwaan, boy? Yuh good? No, mi deh watch yuh, yuh rip mi up. No, man, come from dat side. Actually, yuh come at di wrong time. See yuh friend come look fi yuh. Ready though. Wait. Yeah, dude. Oh, mi deh, mi hear wah gwaan, boy. Mi haffi come gi yuh a check, yuh know. Ting good? Yes, sir. I'm good, man. How happen to yuh, Kayla? This looks strange. What happen? How dat bag look like mi bredda bag so? Yeah, man, him daddy give mi before incident happen to him, man. Good, it all 10, ting mi a 10, all di boy give mi a 10,000, dat, yuh know. I know. Go and talk to him, man. So yuh seh a gwaan? Mi deh, mi deh. Head a hot from when. Bwoy, mi a tell yuh, alright, mi catch all di bwoy right now, yuh know, man. I'm gonna deal wid him, man. And a gi mi him own a bedroom, yuh know. Mi one room, yuh know. So Jah Bone, like yuh did deh di day and yuh see him. So yuh nuh know who do dis ting, 'cause right now, mad him mad, yuh know. No, man, him tell mi seh him a go down a some credit union bank business him a go. We go do some transaction business. Ah, bwoy, hope seh him get better soon. Yeah, man. 'Cause anybody who do dis to him, it a fire back pon dem, man. Him a go feel it, man. Dem go fire. Anybody who do dis to my brother, yuh know, all fi dem head a go swell bigger than how fi him one look right now. Oh, anybody involved inna it. Oh God, man. Couldn't do mi brother bad, man. So weh mommy deh? She inna house deh. Call her. Mommy! Mommy! I don't know, eh. Good still, man. Yeah, yuh alright. Good, man. See yuh caffeine. Yuh get caffeine? Mi a carry ting fi mi, mi end up lef pon di road. Oh. Mi a tell yuh, bwoy. Oh God, man. Yeah, that's something when I time dem. So wah gwaan now, mommy? Yeah, man. Everything good? Mi come check yuh bwoy, yuh know. Yes, so thank you for coming for mi son. A good youth, man, fi go check him, yuh know. Yeah. That's a road. A wah gwaan? Dem a mi nose all deep. A so him seh? Yes. Memba seh him sit down, yuh know, and yuh turn up, yuh know, so probably mi nuh know. Mommy, come out a yuh house, man. And lock back up di door, mek everybody see inna yuh house. Dem tell yuh fi see inna dis, so if dem see it, nuh want know nothing. Yuh always see it. Dem tell yuh fi tell mi seh, yuh know. Tek time and come down, man. Right now, mi afraid a dis a step yah. 1 million time mi a go seh it, and di man tek mi money and now him deh gi mi different, different date and cyaan come fix di step. That's one problem, it's a 1 yard. Yeah, man. Can I tell yuh seh? See mi brother bag deh, Jah Bone seh brother gi mi di next day. Yeah. Bwoy gi mi before him, everything happen, 'cause mi and him link up on some style. But brother did love dat bag deh, when him did love, him must rate yuh. No. A him favourite bag dat, yuh know. When favourite bag. No, hold on. Him gi yuh him bag and tell yuh fi tek it or No, man. See di day before everything happen, him check mi and gi mi one 10 grand. And seh mi go down a some bank business, go deal some business and come back. So mi end up a hold off di bag. Eh? Bank. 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 Like mi memba something. So, hold on deh. Yes, bank. Yuh memba bank? Yuh know wah happen to him? I don't, I hear, mi hear. Wah yuh hear seh? Mi hear seh man mussi stick him up and mussi beat him or some sitten. Hear mi yah. So mi hear seh mi come check him and see wah gwaan. So a nuh accident him going or nothing, a somebody. Accident, all di bike dem thief. Mi tell him dat, tell yuh wah deh now. Same ting weh mi did a seh, seh maybe a somebody lick him inna head, tek weh him bike. I memba seh when a new bike dem, man, a hot bike. So hold on, yuh hear, yuh nuh know who, yuh nuh hear bout it, yuh nuh know if a Tom, Dick or Harry, yuh nuh hear. No, mi nuh hear wah gwaan, but mi have some people inna di street and a work pon him, man. Mi case and find out fi mi, please. Yeah, 'cause see deh, mi son mad. And a di grace and mercy a God, yuh know, mek mi nuh carry him go a Bellevue already. No, sir. 'Cause mi a foolishness him a gwaan wid. But true, mi nuh want dem go gi him di wrong injection up deh. Mi just gwaan bear di pressure and tek it, yuh know. Him a come back, man. Nuh worry yuhself, man. So, alright. Him a come back. A bare foolishness him over yah deh do, yuh know. Mi cook all mi food, yuh know. And him tek him and seal yuh up pon di house top, yuh know. Bwoy climb all breadfruit tree and deh chat bout him a pick mango, yuh know. Mango. Tek all him head a push down di house like a bulldozer, yuh know. Put all him two hand inna slippers, seh a wear him deh wear it, yuh know, pon him foot, yuh know. No, man, it gone bad. Yeah. All him head top mi see him pon inna di house. Tear up. Wah yuh mean? Dat head top yah. A do wah? Mi nuh know, him just did deh. No woman go pon head top, yuh know. Well, him deh pon him. Mi a tell yuh seh him gone, him gone. Watch yah. Yuh see, mi a show yuh, look pon di dirty. Wah him a do wid dat? Mi tek a lie down now. Yo, yo. Go and go rest inna yuh house, man. No, rest, him nah rest. As yuh put him down, him down, him gone. And mi a wonder if him get all a him medication dem, but if him sister. But nuh deh wid di man, fi tek him medicine dem, yuh know. Mi did give Kayla di medication. Well, yuh seh him a tek dem on time? Yes, mi gi dem on time. Yuh know wah mi see bwoy a eat? Oh. After mi cook mi good, good food and give him, yuh know wah mi see him a eat? Grass. Of what? Grass, yuh know, grass. Gone all down inna di big drum a water weh wi have deh so. Mi a look fi him, cyaan find him. When mi look, a lucky ting di water ketch right yah so. Else maybe him a drown himself. Him tuk down him deh. A mussi God mek him hold up him head or mek di water dem ketch up. Probably hot and waan cool down, man. Hot and wish waan cool down. A mi mek him bathe before mi leave. No, mi buy her. Wah him deh do inna di drum a water? Time, mi seh time kinda hot sometime, yuh know. But nuh seh dem sitting in front a mek him feel seh him have right fi go down inna drum. No, him go drown and then come on, we a go in. Come, wait up, because mi think yuh a tek yuh medicine and feel go better fi yuh walk, but yuh nuh feel better at all. Medicine feel good, man. Mm-hmm, go on in. What's up? Wah yuh a do? No, man. Yo, yo. Wah yuh a do? Mommy! No, man, it a gone bad fi true, man. Yo, get mi foot, get mi crutches dem can go a mi yard, right? Oh, yuh nuh got to give yuh a man? No, one foot mi deh pon. Get di crutches. Alright, now. Alright. It a gone bad, man. Jesus Christ. Wah do mi son? Kayla, yuh see seh something wrong wid him, him head gone bad, yuh know. Who do mi son so? Nuh want no mad pickney. Man, fi see all mi friends right now, bro. Yo, big up unuh self, yuh hear? Yeah. Alright, thank you fi come look fi mi son, yuh hear? Yeah, tell him, man. Man, yuh alright? Thirsty. Thirsty. I think go on in. Go on in. Go on in. No, yuh haffi watch him, yuh know, cause him run off. Yuh see go buck all him head inna di door now. No, yuh nah do it. Do not say that. That make that, Jesus God. Alright. Yeah. Oh God, man. Kayla, this a serious, yuh know. Yuh really serious? A serious thing a go on, yuh know, yuh know seh people dem out a road a chat how mi son mad. Especially Charmaine, she. All she fi her tongue long like a, mi nuh know if yuh seh, wait till mi see her. A salt mi a dash inna her nose hole. Hmm? Mommy, yuh have salt inna yuh bag now? A wah? Mi ever have salt a travel? Listen to mi. This is more than disgrace. Mi nuh know wah this be. This a, Father God, mi a wonder what kind a curse this. Mi good, good pickney weh mi born did sensible and alright and inna him good job. Dem lick him down a road. Tek weh everything from him. Mi feel like a true him buy bike, yuh know, man. Mi feel like a true him buy di bike. Mi seh bike brand new, yuh know. Hear on this so. A mad, mad, him mad out, him mad out. Him mad out fi real. A disgrace this. Anyway, more yuh go inna yuh house, go, go look pon him. Sort him out deh fi mi. Just give him di likkle water. No, but that turn long, yuh know, 'cause mi want to handle him or something. Give him likkle juice or water or whatever, 'cause him did seh him thirsty. Mi a come go pon di road, yuh hear? Yeah. Alright, go on quick before, 'cause mi know him all gone under di bed, yuh know. Alright. Instead a him go pon di bed, him gone under di bed bottom. Jesus Christ, let mi go to di road. Mi soon come back. Eh. Wah happen, Candy? Yuh alright? Yeah. There's nobody in the shop. Mi a come. Yuh see her? But nuh in deh, so di shop open. Charmaine. Mm-hmm. How yuh do? Yuh ask mi if mi alright. Mi nuh alright. And mi glad mi buck up inna yuh. Mm-hmm. Why yuh see mi son a road and yuh trouble mi son, Charmaine? Mi trouble David? Yes. Yuh deh trouble him, yuh deh mock him wid him mother and one heap a sitten. Mi nuh like it. Dem call him madman and one heap a sitten. Dem style him. And yuh know mi long time. Mi cyaan believe seh yuh see seh something wrong wid mi son and yuh deh mock mi son. Why yuh a do dat? No, no, God nuh like ugly, yuh know. Is di other day yuh talk when mi see him and Kayla? Mi nuh know which day Kayla tell mi seh yuh deh out a road a trouble. No, no, no. Yuh shoulda know better than dat. How long yuh know mi, Candy? Mi a go trouble yuh pickney dem? Yuh deh call him madman and all kind a something. Him a dry down pon himself and a tek di mic and a pretend seh him a mad. Him all a wear him shoes pon him foot, pon him hand instead a him foot. And mi tell him seh, dat mi hear seh him get lick. And mi all did a pray fi him, 'cause everybody concerned. 'Cause we all love him, yuh know. We all watch dem a grow. So yuh really think seh mi son a ginal and deh act like him mad? Him full a laugh. Yuh nuh realize seh him mad out fi true. Him mad fi true, real, real mad. Him nuh inna him right senses again. Him nuh inna him right mind, noon tall. Right now, a stress him a stress mi out over mi yard. Fi true? No, fi lie. Yuh nuh believe mi? Go ask Christ. Mi seh a reality. Something wrong wid him. So when mi did see him a wear him shoes pon him hand, a dat di time him did a mad out? Tek weh him bike, lick him down a road and tek weh him bag wid money and all kind a sitten and lick him inna him head, and from dat until today day, My son out a him right mind. Him nuh inna him right senses at all. Yuh understand mi? Oh, God. So who to tell if yuh haffi deh mock him a road? Who to tell if di whole community nuh haffi deh trouble him too? No. What yuh mean, no? Everybody love him, yuh know. We all, remember seh we all watch dem a grow. We watch di two a dem a grow and a run up here and down deh so. So, Shania, yuh never know seh him mad too? No, 'cause mi know seh him love run joke. And mi see him a pretend seh him mad. No, dem deh kinda serious. So mi a tell him seh don't do it. Don't do it, 'cause everybody concerned bout yuh. Yuh a tell him seh don't do it. Something weh really happen to him already, a seh don't do it. A nuh him a do it. It is real. Him mad out. Him nuh sensible. Yuh lucky him never tek up one stone and lick inna yuh head and laugh after him do it. No, man, him cyaan go and suffer. Since while we deh over we yard. And yuh know wah him do? Tek up, yuh know di crutch dem when people foot broke, dem deh, or weh yuh waan call it, walking stick or whatever. Di crutch and tek it up offa mi deh, like him a one real gun, him a pretend like, yuh know, like him a one real gun. Like him believe, yuh know, him believe seh a one gun. So him feel seh a one gun inna him hand, a try fi shoot offa mi. Hold up here offa him sister. Him try shoot offa mi. So wah yuh do? But mi fi do, a mi son, one thing wid him, him will listen to mi. Mi know fi calm him down. And mi tek it from him and gi back him friend him walking stick. Him friend feel a way, him just seh him a go a him yard. Mi just gi him him stick and mek him gwaan. Oh God, Candy, mi never know. Oh God, mi feel bad now. 'Cause mi never, if mi did know, why yuh never tell nobody? Mek we come together. We is a community. Mek we come together, come help. Like how dem nuh know already, mi nuh bother want dem know again. Dem a people yah, Jesus Christ. Anything dem know bout yuh or yuh kids dem, a problem. Because dem add on, yuh know, like yuh a do multiple choice or weh yuh call it, like yuh a do maths. Like yuh a do some maths. When yuh have minus, addition, yuh know, ratio, division. Yuh know, like when yuh deh do maths, dem add on, weh dem nuh add on, from weh yuh seh, dem tek off. So guess what? A mi one son. Right now, mi shame like a dog wid weh him a gwaan wid, but mi rather him stay over mi yard. Although sometime him gone out pon di road, mi nuh know weh him gone do, mi haffi a send him sister go look fi him. Oh God. But still. But mi rather him stay over mi yard and mi keep it. Yes. And who know, know, who nuh know, nuh know. 'Cause mi fraid a these people deh wi come trace mi and tell mi, oh, mi son mad and mi a gwaan like mi this and mi gwaan like mi pickney dem that. No, man. When nothing nuh go so. No, man, we all care. Cha cha, we all care. And mi never know seh yuh over deh go through all this. So from him wake up, him a mad out. Di amount a medication weh dem gi mi down a hospital fi him. And di money fi dat deh. Watch out, mi fi tell yuh bout it. And dem medication dem nah done fi now. Guess how much medication mi haffi gi him a daytime? How much pill? 25 pill a day. Jah Jah, di young, young baby boy. Now wah? And mi fi tell yuh bout it. Oh God. How somebody fi tek 25 pill? Mi haffi ask di doctor if a kill him waan kill mi son. So mek dem never give him di mad injection? No man, dat nuh. Dem seh, mi ask dem bout di injection. Dem seh when dem get dat, kinda slow dem down. But mi nuh want it slow dem down. And a dat alone it a do to him. It a mek him look big and fat so. And den dem tek time and want like a some likkle zombie. Zombie, yuh know wah mi mean? No, mi nuh inna dat. Oh God. Mi plan fi send him overseas fi him go have di good, good psychiatrist dem. Dem will know wah fi do better. Yes, dem have good psychiatrist overseas, so mi plan fi send him. So mi already go pon mi live and mi did a ask fi some donation and so, so mi a put some money together. 'Cause him have him visa, yuh know. Him father did look bout him. One thing wid him papa. Oh God, that is a blessing. Dat a di only good thing him father did do fi him before him run weh go and live wid next woman. But mi thank God mi have him visa. So mi now a try sort out some money fi buy him ticket and so. Yes. Yuh fi do one a dem wah GoFundMe and put it up, mek everybody, if anybody hear your story, yuh know, mi nuh really want put up him picture pon it, yuh know, fi work, but mi know seh people dem know. Since when mi go pon mi live and talk, dem know him already. Mi nuh really want go show him fi him a do no foolishness pon him live, 'cause dem done know him already before him mad. So dem know seh a nuh lie mi a tell. Yeah, so, man, some a mi fans dem a help, dem a help, man, dem a help. Dem send di money come, so mi go carry him and mek sure seh him alright. Dem medication dem better. And I bet seh dem nuh give him so much medication over deh. No, man, dem a experiment pon wi. Dem days nuh done. Dem still a experiment pon wi, man. Mi believe seh mi son a go come back too. Oh Di devil is a liar. Mi believe seh mi son a go come back too. God a God. Yeah. God a God. And who God bless, no man curse. Oh, God can be. Mi neva know seh yuh a go through all a dem deh things. Yuh lucky yuh nuh hear nothing yet. So sittn weh him go along wid. All him head him tek a push down di house. Wah yuh mean a push down di house? All grass mi see him a nyam. Wah yuh mean? Wah yuh mean, wah mi mean? Eh? Tek him head a act like a seh him waan move di house offa di block. Wid him head? Seh a dat him mind tell him fi do. So him a do it, kill him dead, him move di house. Kill him dead, him move di house offa di block. Because mi nuh know wah deh gwaan inna him brain, yuh know. But all mi know, him set so like a bulldozer. Or a mussi crane, and him feel like a seh him a move di house. Right now, him think him move di house offa di block. So yuh nuh afraid? And then yuh, mi seh yuh deaf. Grass. Can you imagine? Mi good, good pickney and him a nuh animal. Grass. A nuh David dat. A nuh David dat. When yuh tell him fi sleep pon di bed, him sister carry him go inna di bathroom go bathe. And she put her pon di bed fi sleep. Him go put her. And cause him a confuse mi right now, all mi come like mi a mad out. Oh, God. Yuh see him sister? Carry him go inna di bathroom. Bathe him. Carry him back. Give him something fi eat and so. Medication and everything. Tell him fi lie down pon di bed. Yuh see by di time di sister gone out and come back, weh yuh think him deh? Him gone out a door. Gone wish out a door. Wi look fi him, wi look fi him and think him gone. Under di bed him deh. Him nuh feel comfortable pon di bed. Under di bed him gone. Him seh under di bed more comfortable than di bed. Wah? A so him seh. And David love him creature comforts and everything. Him seh di concrete soft and nice, and di bed is too tough. So, mi haffi allow him, cause him deh kick wid him foot, and mi nuh think kick mi inna mi eye, cause see, dem nuh good already, mi want glasses. No, sir. Candy, yuh haffi come tek him go a church and mek Him dash di whole a mi pot dem. Di whole a mi pot dem, a one white cup mi have left when mi gi him likkle Tina. And when mi gi him sister fi gi, yuh know, I don't tek it and throw away. Can't bother. Alright, mi a go see wah mi can do. Mi can round up some things fi yuh and see wah mi can do. Something mi a buy. Alright. Carry him go a church, mek pastor pray fi him, cause Jah Jah. Serve! Good boy like somebody come inna di shop here now. 3 pound a chicken. Killer. Yuh find some dumpling, yuh want some? Yuh nuh want? Must seh yuh love dumpling, yuh want dumpling? Some big one mi a fry. Jesus, wah yuh a do? Dumpling, right? Yuh just nuh want no dumpling? Killer. Oh God, Father God. Killer. Mi pray fi yuh. Stop, let mi pray fi yuh. Father God. Man. Mi nuh feel like miself. We all know that. We all know that yuh nuh feel like yourself. Killer. Just, mi brain feel foggy. Yeah, mi know. Like, mi a see miself, but this nuh feel like mi. Which part yuh see yuhself now? Mi nuh understand wah happen to mi. Like mi, when it's like a more than one a mi inna mi head, and sometimes mi feel like miself, and mi can be normal, and then other time mi just Jesus! Yuh must a joker. Lord a God. Jesus. Alright, don't worry. Shh. Shh. Don't cry, don't cry, don't worry. It's going to be alright. It's gonna go alright, yuh hear? Oh God, mi a bawl fi now. It's 'cause a mommy tek so long fi come back now. Don't worry, yuh hear? Everything a go alright. Yuh hear? Just sleep. Feel like miself. No worry, mi know yuh nuh feel like yuhself, but no worry. Everything a go alright. One day, everything in life tek time. God a go tek care a yuh. God a go tek care a yuh. God a go mek yuh feel alright. No worry. Just pray. Pray in yuh mind and in yuh heart. Yuh never do nothing wrong inna life yet, so God will better yuh. No worry, mi mek a dumpling come. Oh God. Some food here. No. Yuh haffi eat so yuh can tek yuh pill. No, no pill. No worry. Mi mek yuh watch cartoon then. Mi mek yuh watch cartoon. Real? Yes. But mi hungry. It doesn't matter if yuh hungry or not. Eat di food and if yuh tek di medication, yuh come. Hello. Oi, tek time. Mercy God. Yuh dead fi hungry? What a way yuh never hungry? Tek time. Yuh too crazy, my man. Yuh mouth too big. Yuh know, nuh bother not sleep in bed. Yuh nuh know fi wash it. But nuh worry, everything soon alright. Yuh can go and ramp out a door. No, yuh can ramp out a door. Cartoon. No, no, yuh talk to mi. Any day ever have sense, mi a diss yuh. True mi realize yuh nuh really have no sense, I'm afraid of yuh, yuh know. Listen. Mi soon come. Dat woman deh think seh mi a idiot, yuh know. Mommy. Yuh see how much time mi a call di woman and she nah answer mi? No, man. Yuh a go mad too? No, mi just a, mi write down every time mi call dis woman. Oh, dat mean seh if yuh call somebody wid, man wid book. Because mi work fi her from 3 month now, and all how di woman cyaan pay mi, she nuh stop put mi off. Every call mi call her, she gi mi one different story, but everything good. Her clothes dem a go dirty again, mi know mi nah wash it. Anyway, mi waan talk to yuh bout something. Now so mi feel like seh bredda a come back likkle bit. Not fully 100 as yet, yuh know. Mi feel like seh if him continue tek him pill, him will come back, but not fast as what I woulda want it come back fast, recover fast. Mi glad fi hear seh him a come on. Okay, now so him seh, mi seh dat, yuh see, him deh, and mi and him a talk. Him a seh like, him mind, like him brain foggy, like, yuh know, him nah see clear. Like him a see 10 a him. So dat sound like a somebody a come back to yuh? Yeah. How? 'Cause him have sense fi know seh him a see 10 a him. And yuh know seh dat nuh normal. Yuh a see 10 a yuh? No. Okay. So dat normal or it nuh normal? It normal. It normal fi yuh not seeing 10 of yuh? Yeah, it normal fi mi not see 10 a mi. A one a mi, a nuh 10 a mi. And it normal fi him a see 10 a him? No, mommy, yeah, yuh misinterpret what mi a seh. It's like him a tell mi seh him brain foggy. Like him a see 10 a him, him cyaan see clear. Like him himself have sense, him know seh him a see 10 a him and him nuh right. Mi nuh understand weh yuh a seh. Listen to mi, man. Mad people is mad people. A mi son, but a di truth. Come on, yeah. Accept it. Mi know seh him head nuh good. Hopefully, him come back like how him went stay before. Yes, but mi nuh understand dis foggy thing and a see 10 whatever and yuh deh think seh him deh come back. Him a come back, him talk to mi. Him a come back. Mi tell yuh business if yuh nuh waan believe. Mi nah give up on him, and mi nuh doubt nothing weh yuh seh. Mi just a seh something. Mommy, sometimes mi feel like yuh give up on him, yuh know. Sometimes mi feel like mi nah give up on mi pickney, nuh do dat. Mommy, every time yuh seh, "Mi nuh want no mad pickney, mi nuh want no mad pickney." But mi nuh want no mad pickney fi true. A nuh so mi carry him come pon earth. Who want no mad pickney? If him never born mad, weh mi deh do wid him mad? Well, there is a sense that everything happen in life for a reason. So yuh must know. Him go come back to in Jesus' name. Yes, him nuh come back. But fi now, nuh tell mi di foolishness dem weh him a chat seh. Mi nuh waan hear. Anyway, a just dat alone yuh did have fi seh to mi? Yes, mi have fi tell seh him come back to. Him have sense. Him come back to? Him come back to yuh now? Him a come back. Inna my head, him come back. Him come back. 'Cause him a talk to mi. Dat sound like yuh waan seh him head deh go and come. Yeah, it a go and come. Or deh come and go. Which one? He come and then he gone back. And then he come back again and go back. Yes. Then, so, him soon alright. Mi alone underneath dem stress here. Don't worry, mommy, it's soon alright. But mi come go back. Huh? No, a something mi see come up on mi phone bout mad people weh deh a Bellevue and something. Dem tek care a dem up deh, man. Him nuh mad, mommy. Him just nuh write it at di moment. Jesus. Let mi tell yuh something. Yesterday, mi see Charmaine pon di road and mi did a talk to her. And mi a think bout not sending my son to no Bellevue or no hospital, 'cause mi nuh want dem go give him di wrong injection, yuh know? Den him already deh tek too much pill fi di day already. Right. But now, mi a think, mi nuh know if mi a overthink or whatever. Oh. Him a get from bad to worse and mi nuh think mi can manage it no more. Yuh think mi waan send him go out deh, yuh know? No. Mommy, yuh never have dem a thought inna yuh mind before fi send him go a Bellevue, so why now? Why now, Mommy? Because him don't mad, Mommy. Mek him stay alright, him a come back too. Jesus. From him mad, it's like yuh don't business bout him no more. Yuh all spend time wid him. Him fi feed and mi a fi feed him. Everything a mi one, yuh nah do nothing when yuh deh yah. A nuh give mi a give up pon him, yuh know, a my child. But mi cyaan manage di madness. Mi cyaan handle it. God know, mi try mi best. Then seh sometimes. So di best place fi him go, a woulda deh so weh. Mommy, why yuh nuh tek up Charmaine and bring Charmaine? Yuh seh seh Charmaine nuh right it. Eh? Why yuh nuh tek up Charmaine and her croco lizard self go up deh? I left mi bredda alone. No, sir. Alright, mi, I'm not serious. Mek mi come go round, 'cause di more mi siddung and hear di nonsense a come out, I might just grieve mi more. 'Cause a yuh son and yuh a follow Charmaine and waan send him go a Bellevue. Stop mek Charmaine mek choices fi yuh. Charmaine done like wi already. Come here, bredda. Come tek a walk. 'Cause look like seh Mommy a give up pon yuh. Mi nah give up pon yuh. Come on, tek a walk. Give up. Yuh nuh understand mi a talk bout. Come on, go tek a walk. A like Mommy a give up pon yuh. Mi nah give up pon yuh. Mi one bredda. Don't worry, everything gwaan alright. Yeah, did terrible. I go now. Bwoy, mi a tell yuh, from mi seh give mi some bwoy a all it, bro, mi dawg, mi a tell yuh, man. Who dat? Some bwoy, come show mi stand up on, man. Like I give him a hard, daddy. A who? See, no crime, mi a do crime, mi nah crime, mi a do. Yo, that man mad. Eh? Like, mi tell yuh seh give him a hard, man, that man mad out over there, brother. Like him curse, bro. Oh, day mi a ride di bike and mi park here China and mi come out a pay police. Mi just walk off left it like nothing, though. Man, mek a bike still, though, dawg. Yeah, di bike, dawg, a out three gyal mi carry. Three. Yeah, one three bike. Four gyal out one bike. And mi nah spend no money. So dem a spend. Dem a spend, bro. Yuh know more if yuh like mi put more crime, bro. Yuh want mi a do di right thing. Yuh do right and get some money, then one back a bike, then. Yuh can't walk, bro. Walk go a shop and cool, yo. Yuh come like a uptown. Yeah, yuh know, see, if yuh never watch mi bwoy, dawg, so, dawg. Burn that bwoy, man, piece a farm, yuh know. Eh? And actually, mad right now, no money not too steal right now, man, tell yuh. But come like him a come back to do. Such a you. Like him a come back. Next time, mi nah stop him, sir. Yuh nuh see yuh face. My face? When I'm sick. Yuh busy, yeah. Yuh busy, bro. But no bwoy, no bwoy can't mek mi step to mi. Well, see how different. Yuh know what's happening? Normal, bro. Dem day a go and play one thing from phone, a go and, yuh know. How? So, yeah, still no, mi a go round a Prodigal with a one drink, yuh know, like that. That forward. Can't do that, man. Alright. Di shop mi a go. Yeah, what yuh want? How much sugar? Service! Service! How dem leave di shop open, man? Di shop open, so dem must soon come. Mi a go tan yah and wait. Aye. Get some breeze. Oh God. How yuh feel now? Yuh tek yuh pill? feel, nah, yuh can tell seh pill dem a work. Kinda feel like myself look a bit. Well, dat fool, come find di bush. My face a scratch mi, man. But mi nuh really feel like myself, like, mi can tell seh pill dem a work, but it's like mi a play, yuh know, when yuh a play one game and, like, yuh a control somebody. Control somebody, but a yuh, but a nuh really yuh. Oh. So mi feel. Okay. But, mi understand. But don't worry, everything soon alright. See, at least yuh a come back likkle bit. All di better. But everything just foggy. At least yuh have a likkle sense. At least yuh know fi put on yuh boot pon yuh foot now, yuh nuh have it inna yuh hand. Yuh know? And yuh a talk now. A just a tell yuh seh talk bullshit and a laugh, but, oh, but memba seh now, when yuh ready, memba seh fi tell mi bout wah happen wid yuh. Memba seh yuh must tell mi wah happen wid yuh. When yuh ready fi talk bout it. Yuh know yuh must traumatize, but, yuh know? Thirsty. Thirsty. Alright, mi a go get one juice from yuh and come back. So sit down back deh now. Nuh bodda go run off now, yuh know. Even if it tempt yuh fi run, sit down. Look up yuh leg too. Hi. A wah dat? A wah dat? Bwoy, a eat dat. No, yuh lick mi. Wow. No, yuh lick mi. A wah happen? Weh mi lick yuh? A wah? Mi gi yuh man, no, yuh lick mi, bwoy. And, So weh yuh come fi do? Defend it? And then touch mi now, yuh see wah happen? Touch mi now. Weh di bwoy gone? Lord. God, oh God. So wah di bwoy really a do up yah so, Lord Jesus Christ? No, sir. Him serious, boss. Ayo! Oi! Calm down. Wah yuh a do? See bwoy weh lick mi. Weh? Him did. Eh? Him did just deh so. Bwoy. Mi lef yuh down deh so. Mi seh, even if yuh feel tempted to run, yuh haffi sit down. No, di bwoy did up. And yuh find yuh person, but yuh a fight yuhself? Di bwoy did up yah so. No, sir. Sis, him did up yah so, sis. Mi think yuh brain did a come back. Sis. But it nah come back, it a get worse, sir. Mi haffi go follow mommy and send her go a dialysis. No, sis, sis, sis. Mi haffi go a dialysis. Mi haffi tell mommy it's a disgrace, yeah. Sis. Eh? Sis, sis, let mi tell yuh. Mi seh sit down down deh so. Sis, let mi tell yuh di truth. Mi nah tek yuh whole a di pill dem. Di pill dem. When mi tek di pill dem, it mek mi feel. Sis, memba mi a tell yuh seh it mek mi feel like I nuh really myself. Yuh look like yuh mad fi real. Sis, sis, stop, sis, stop, stop. Sis, stop mi as yuh know. That's the way I say. When mi tek di pill dem, it mek mi come back to myself. But this man, when mi eat di food, mi never tek, only half a dem mi tek. Oh my. But sis, mi bwoy, weh bwoy. So yuh seh yuh come from and fight yuhself, but yuh see di bwoy deh so, di bwoy weh lick mi, mi mek mi see. So mi nuh see him, show mi him. Him must gone when yuh turn round. When yuh turn round where? Mi turn from down deh so and see yuhself, mi see yuh fight off yuhself like yuh nuh have no sense. Come on, come, come go tek yuh pill. Come go tek yuh pill. Come. Yuh nuh easy at all. Soup shopping. Yo, Brad. Brad. We go and build upstairs. Blessing, blessing, blessing. Blessings, blessings, King. Yeah. Yes, sir. But this come down and go. How dat bwoy deh name? David, David, man. David. Bwoy, man, I tell yuh dat just, in the next week, dem a pick up one piece of pocket, man. Half a mi dat thing dem a pick up. Yeah. Tell yuh seh yuh look hard, brother, but slap him too hard, man. But nuh too know seh a we. Yuh know? So, mi nuh know, yuh know. Anyhow, mi know mi woulda just shove him down. Yuh see mi, just tek it bike and just bust him face, but just give him a hard Mi nuh know, bro. And piece a stick. Tek up and slap mi. Yeah. Yuh nuh grab auntie? No, baby, mi just walk with di spliff and mi a wait fi dem fi come back from di shop. Oh, bless yuh. Aye. Yeah, mi a run to, yuh know. A new one dem pon di phone. Mi a find out wah a gwaan. Oh, so everything good though. Yeah, dawg, yuh know, I go, man, mi a try. She board it up and she coulda buy one juice and go on. I regret that, yuh know. Look at slide still, dawg. Yuh know. Oh, look up. And now go and use the Wi-Fi then. Alright, be jogging. Ah. Man, man, man. Just shoot him down and just tek a piece a food. Mad out. Dat mi lick him shot. I mean, deh a go already. Di one. Yes, man, yellow shirt. A dem really do dat to Davy. Mi haffi go tell Candy dis. And mi tek dem picture. Mi a go see Candy. Oh, dis a call mi. Hello? Hello? Yes. Wah yuh seh? A lie yuh a tell. Fi true? My son? Yuh tek yuh two eye and see him a do dat? Mi backside, mi cyaan tek dis a no more, God know. Mi cyaan tek it no more, man. Mi tired a it, God know. Dis ting a stress mi out. Yeah. Alright then. Yeah, alright, alright. God. Mommy. Hmm? Him, mi nuh seh mi find out wah happen to him. What? Mi find out wah happen to him. Yuh find out wah happen to yuh brother? Mm-hmm. What? Him nah tek him pill dem. But di pill dem a control him. A di madness a mek him tek him pill dem. Hmm? If yuh coulda ever believe di embarrassment pon di road. What, nuh mek him go in deh, hold him. Carry him back down yah so, man. Man, him go drop off a step. So, hold on deh. Him nuh tek none a dem. Not even one. Him nah tek. Him seh him tek likkle bit a dem, and all di time him tek dem likkle, likkle, likkle. Yeah, it nuh like how pill dem smell. It smell red. Dem smell red. Mi like it. Wah yuh seh, like, mommy? Mi like it. Oh. So, mi nuh understand. Mi nuh understand. Anyways, mommy, yeah? Yuh cyaan believe seh him deh pon road a fight himself, bwoy, yuh see di man weh lick him? Mi just get di message too. Mi did about fi tell yuh. Wah yuh seh now? Mi soon tell yuh. Him deh pon di road a fight himself. Mi lef di bwoy seh, him seh him waan do so. Mi lef him fi go a him shop. But yuh know seh shop dem from di likkle hurricane pass, di shop dem kinda lock down. So mi go deh, shop lock. Mi a come back, mi a come back. Mi see him a war himself, him a do ninja kick. Like him a see Ninja Turtle, him a star movie. But when yuh see di bwoy weh lick him. Bring it up. Mi tell yuh something. Yuh see dis ting weh a gwaan? Mi cyaan tek it no more. Mi neither. If yuh go mek him start tek it no more. Somebody just call mi and tell mi pon mi phone seh dem see him a fight himself out a road. Mi see it too. Mi cyaan tek it no more. Mi haffi go mek up mi mind. Dis a di last dis now. Tomorrow, tomorrow, or if yuh nuh mind, mi carry him today too, yuh know. Where? Bellevue. Mi a pack up him bag and carry him. Mi cyaan tek dis ting no more. Mi cyaan manage it. But nuh easy. Wah yuh mean? All him haffi do a tek him pill dem and him go alright. Dis nuh, yuh see now when wi a gi him di pill, wi go stop lef him wid di pill and tell him fi tek it. Wi go start gi him it. So when mi give yuh it fi give him, wah yuh do? Give him fi tek it off a him own? Yeah, him nuh idiot. Who nuh idiot? Him. Him a nuh idiot. Yuh nuh see a idiot him turn in a. If him weh inna him right sense and him sick, don't him nuh know seh fi tek him medication? Him nuh like how it smell. So di scent cause him fi nuh tek it? Yes. Oh. So that's why him go stay mad. Everything. Him go stay mad. Nah, time man, him a come back. Find yuh likkle trigger foot friend, Charmaine. Tell yuh bout Bellevue. A bare Bellevue a fly outta yuh mouth. Every time she tell yuh bout di Bellevue, every time yuh come, yuh talk bout Bellevue. Charmaine know bout Bellevue. Di whole a her family dem go a Bellevue. She herself go a Bellevue. So she know mad people. So she fi go deh. I mean, her friend, yuh know, although a mi son, she nuh want him fi do mi nothing inna mi sleep or do anything. So when she tell mi bout Bellevue? Him been like dis over 1 month now. Him do nothing inna yuh sleep. Because mi always like mi do, yuh think mi a idiot? Oh, okay, nothing do mi. I'm still alive, him nah hurt mi, him a come back talk. Yuh know, dem come back to yuh sense. Jesus, come here wid yuh head. Hold it. Must see Usain Bolt. Come go in. Yuh nuh waan go a Bellevue? Can yuh all in? Jesus Christ. Hold on yuh face. Watch out. See mi cold. Him seh him tek him pill dem. Yeah. So, yuh sure seh him a go tek dem? Dat a weh him seh. Yes, him a go tek him pill. Tek Bellevue off yuh mind. 'Cause every day yuh waan go a Bellevue. Him nah tek dem. Mi a go mek sure seh him tek dem. Carry yuhself go a Bellevue. Here we are. So yuh used to madness, yuh know, Kayla. Yuh used to madness. Mi nuh used to it. And mi know seh, see, gone, gone, a friend a mine chop a friend weh him have, rob him and tek weh him sitten lick him inna him head. And now mad him out, lef it pon mi. Mi want every money weh mi have, Father God. Dis bwoy mek it gone inna doctor bill. Weh mi a go do? Weh mi a go do? Weh mi a go do now? Candy, mi glad mi see yuh. Candy, mi glad mi see yuh. Yuh nuh know wah? Mi find out wah happen to Davy. Mi find out who hurt Davy. A lie. No, a nuh lie. A nuh lie, mi all have dem picture and voice recording. Let mi see. Quick and fast. Mi go to di shop and dem nuh open, so mi sit down and bun di ting, yuh know. And dem two bwoy, two black bwoy. Mi a record dem. Mi turn it up. Blessings, blessings, bro. Ask mi fi spliff. Yes, I. See if yuh hear di voice. Yuh slap mi too hard, man. Yeah, slap him too hard inna di head. It start. So one yuh sound like See di one a him friend weh did come here come look fi him. Hold on, mi a tek dem picture. Advice, advice. See deh? How much a dem? Two a dem, two black bwoy. Yuh recognize any a dem? Slide across to di other one. Aye. Raatid. Yuh know none a dem? I recognize di voice. Yes, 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 yes. I know dem. Yuh see da one deh already, yuh know. Yeah, man. Alright. Okay. Yuh see, love company too much. One plan it and di other one do it. Love company too much. Mi always a talk to him, but him nah listen to mi. Thank yuh fi tell mi. Mi nuh know. Mi pray, yuh know. Mi ever pray fi unu. And mi pray last night. Mi go down pon mi knees and beg God seh, reveal whoever hurt di baby bwoy. And dem come sit right a mi foot and a chat dem plan. So it look like mi a think wah fi do right now, yuh know. 'Cause mi nuh waan get too panic and too frightened, yuh know. Mi just, mi a sit, mi a med something. 'Cause dem nah get weh, yuh know. Police haffi lock dem up, yuh know. Yes. Dem haffi go a jail fi dis, yuh know. Dem haffi get punishment fi, mi a think something, Charmaine. Thank yuh fi tell mi. Thank yuh fi record dem and tek dem picture. Thank yuh very much. Mi a go, yuh haffi go straight to station. Candy? Yeah. Alright. Mi send dem to yuh phone. Mi send dem to yuh phone, so yuh have di voice recording and di picture. Come, mek wi go a station. Police, don't move. I'm Detective Owen, and I'm here to bring you down with me today. Because How is father? Mi hear a likkle voice note weh yuh a confess and a seh a yuh beat Davida. Mi? Voice note, father, mi never. Never tell yuh seh a mi, mi seh yuh. Yuh waan go or nuh? Yuh haffi go down a station wid mi. Father, mi right now, father, mi cyaan move, yuh know. A unu dutty corner bwoy mek crime cyaan stop. Father, mi nah go, father. Mi feel like seh a joke ting mi deh pon, yuh know. Mi seh, mi get a voice note today. Stand up pon yuh foot dem, bwoy. Father, weh yuh a confess a seh a yuh. How mi fi do badness, man? See all cross stick dem, man. See. All one hand man a do things right now, man. Yuh can talk to dem down a station and all a dat. Father, forward wid mi. A nuh mi, yuh know. Forward wid mi, a man haffi kick yuh and broke next foot. A nuh mi, a fi yuh fi do di crime, no, father. Mi never really mean fi get so likkle hard, no, father. Yuh can tell yuh lawyer dat. Forward wid mi. Yuh are under arrest here. So one fi yuh foot dem. Just gwaan, a man haffi kick yuh off and step and broke di next one, man. Sis, yuh think seh mommy up now fi choke? Don't worry yuhself, mommy nah put out, everything gwaan alright. If mommy a go put out yuh, mama seh wi done pack up fi mi and fi yuh bag. So a tour wi a go a Bellevue. Mi so glad yuh come back to yuh senses now. Yuh senses now. Mi nuh come back fully, cause Jesus Christ. Yeah, yuh get dem. Yuh a real baboon then. No, baboon, sis. Yuh nuh understand mi. Yuh hear mi a seh yuh come back to. Yuh fi seh yes, yuh come back to. How yuh nuh come back to? Yuh waan go fi yuh things? Sis, everything foggy sometimes. So, see, continue take yuh medicine. Mi nuh waan put yuh up deh now. Fitz. Waan talk something? Yes. A wah fi do, yuh a send him out now? Mi pack up yuh towel bag, yuh know, guy. Two we a go down deh. Go weh? Yuh did seh yuh waan put him a dialysis. Which dialysis? After sun nuh deh. Mi did seh Bellevue. Bellevue, yuh two we a go a Bellevue deh. No, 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 no. Listen. No, listen. No, don't worry yuhself. Don't worry yuhself. Yuh act like a baby. No, no, no worry. No, no, no worry yuhself. Listen, di two a unu, mi love unu. Listen to mi. Yes. Yuh a mi son and yuh a mi daughter. Mi love unu very much. Thank yuh, Kayla, fi stand up to yuh bredda. From everything did happen to him until now him get better. Yes. But mi son, listen. Mi son, mi good, good son weh mi did have. Him did gone a one place, inna one different world weh mi couldn't manage. So yuh haffi understand and mi a ask yuh fi forgive mi fi sometime when mi get frustrated and couldn't tek it no more. So till mi a tell Kayla seh, mi a go carry yuh go a Bellevue. No, Bellevue nah see my son. Yuh is di only son mi have. Dat deh son deh, weh di devil weh him send inna mi life, him gone. Now yuh better. Mi can tell yuh wah did happen to yuh. How yuh know wah happen to mi deh? Mi know. Mi see it all pon video. Yuh seh stink out a road, mi nuh know how yuh nuh hear. Maybe all him hear, but yuh never inna him right mind, and maybe him know, but him cyaan remember. Wait, yuh see video him a get beat up? Mi see di video, mi see dem face, mi see one who do it, mi hear dem pon voice note, mi put inna mi ears, mi mek sure seh mi listen it good. But unu nuh worry yuhself, neither yuh, none a unu nuh worry unuself. Yuh hear? Because a down a station mi deh come from. Dem get lock up. Who? Di two idiot dem. Weh di two idiot dem? No, a one somebody. No, one a dem do it. A two a dem weh did deh. A black bwoy, mi nuh know him. Yuh nuh see him good. Mi a tell yuh, two a dem weh did deh, but a one do it. One do di act. Yuh mean as in seh two a dem, one a dem plan it, a example. Seh mi plan it and mi see nuh go do it, a dat yuh mean? Listen, whether him help plan it or him nuh help plan it, one weh turn up deh so, him deh close by, him see everything. Mi nuh know if a him friend and dem a do it on a style, but a one lick him inna him head so. One bwoy. So who a di other friend? Ugly. Mi go mek mi friend send di video to mi phone and mi show mi. Him know di bwoy. Which one? Di bwoy weh do him so. Oh, di bwoy weh come yah. Di same one wid di crotch stick. Ah! But true mi cyaan memba wah him name. Jawbone. Mi nuh know wah him name. A Jawbone. A so him name? Di one weh deh walk pon di crotch stick. No, him never did dat. Mi did give him money deh. I cyaan hear. Oh, a Jawbone set yuh up. Listen, yuh alright, mek mi tell yuh go. Mi a hear dem voice pon di phone, two different somebody. Alright, yuh see one weh deh pon di crotch stick? A Jawbone. Mi see him pon di picture. And yuh see one next one. So, mommy, how yuh get picture and video? No, listen now. How yuh get it? Listen, listen. When mi seh video, yuh know, memba seh mi old and mi nuh so understand bout di phone dem, yuh know. Mi nuh really have phone weh have camera and dem something deh pon it, yuh know. A nuh video, a voice note. Jesus, mommy, yuh nuh know voice note from video? Voice note, mi hear dem voice. So who tell yuh? And one a dem sound like di bwoy weh deh here so. Di day wid di scratch stick. Mommy, mi still waan feel like And then now one next bwoy. Yeah, mi see picture wid two a dem. Di one weh deh so and one next bwoy. Mi feel like a next bwoy weh lick him. Oh. If a did him friend lick him, mi nuh know, 'cause mi nuh see no video fi see who deh lick him, but A help mi did a help him a one car and mi just feel something inna mi head and mi drop down. Listen, one a dem lick him. I don't know which one lick him, but mi see one picture wid one bwoy yah so, and mi see one next picture wid one next bwoy yah so. Mi know seh di bwoy weh come yah come look fi him di time, him deh pon one a di picture. But di voice note, a two voice mi deh hear pon it. Yuh know seh mi think seh di voice note a di video. Alright, no worry. Jesus Christ. So like your brain come back to know everything is alright, yuh can go and go lie down. No come back. And mi get back mi good good son. Dat deh son deh gone bout him business. A dis a fi mi son. Mi never gone nowhere. Yuh nuh understand. Although mi a tek di pill dem, sometimes something still fi do. Cyaan promise seh mi a go be same, yuh know. Yuh go alright. And di blood a Jesus against. Cyaan. Yuh go alright. Yuh going to alright. Mi feel good sometime, but yeah, sometime if mi nuh tek di pill or so, mi cyaan promise. Just tek it. Just tek it. Mek sure seh yuh eat and then yuh tek yuh medication. Yeah, tek yuh medication. Go on in. Go on in. Go on in. Go on in. Follow him go in there and give him something fi eat. Nuh bother sit down. Go on in. Yeah, just go on in. Let mi go on in wid yuh. No, go and go help him. Mommy, every time yuh send mi in there, why yuh cyaan go in there now? Yuh nuh mad, yuh nuh mad again, yuh know? So, Mommy, how yuh seh? Even though mi head nuh fully come back, or it might be nuh fully good again, yuh sure seh mi a still be yuh son? Yuh going always be mi son. Yuh a mi son forever, and yuh will never change. Yuh sure? Yes, yuh a mi son and mi love yuh. Come here, man. Hug mi up. Alright. Go on in, go lie down and rest, yuh know. Come go on in. Mi a go pick up dem coconut and di something dem. Go along a yuh brother, hug him up and go along in. A big man now, man. Yuh know big man. Go on. Sense now. Yes, sir. Thank yuh, Jesus, fi everything weh yuh do fi mi. And di dirty John Crow dem gone a jail. What, mighty people, wah? Unu come to di end a di movie. Leave a comment and mek David know what unu like best bout dis movie. No disrespectful comments. So remember, like, share, subscribe, tell a friend fi tell a friend fi tell a friend, and mek David name gone abroad. Buss weh, until di next one. Peace out.